Descripción detallada del código de clasificación perros versus gatos. Primer bloque de código. Importación de librerías. En el primer bloque de código se hace la importación de todas las librerías necesarias. CB2 OpenCV para procesamiento de imágenes, NumPy para operaciones numéricas, TensorFlow y componentes de Keras para construir la red neuronal, Matplotlib para visualización, TensorFlow datasets para acceder al dataset de perros y gatos. Segundo bloque de código, conexión con Google Drive. Monta Google Drive en el entorno de Colab para acceder a imágenes almacenadas allí. Tercer bloque de código, cargar el dataset. En este bloque de código, primero, se carga el dataset cats versus dogs de TensorFlow. Segundo, divide en conjuntos de entrenamiento 80% y prueba 20%. Tercero, define función de preprocesamiento que redimensiona imágenes a 150 por 150 píxeles, convierte a escala de grises, normaliza valores de píxel, 0 a 1. Cuarto, aplica preprocesamiento y configura batches de 32 imágenes. Quinto, usa prefetch para optimizar el rendimiento. Cuarto bloque de código, crear el modelo. Primero, construye un modelo secuencial de Keras. Segundo, añade capas convolucionales y de pooling para extraer características. Tercero, aplana los features para la capa densa. Cuarto, capa densa final con activación sigmoide para clasificación binaria. Quinto, compila el modelo con optimizador Adam y Binary Cross Entropy. Quinto bloque de código, cargar imágenes propias. Primero, carga una imagen personalizada desde una ruta. Segundo, convierte a escala de grises. Tercero, redimensiona a 150 por 150 píxeles. Cuarto, reformatea y normaliza para que coincida con el formato de entrada del modelo. Sexto bloque de código, mostrar resultados. Primero, muestra la imagen procesada. Segundo, añade título con la predicción y probabilidad. Tercero, oculta ejes para mejor visualización. Séptimo bloque de código, bloque principal de ejecución. Primero, carga y prepara los datos. Segundo, crea y muestra resumen del modelo. Tercero, entrena el modelo por 10 épocas. Cuarto, evalúa el rendimiento con datos de prueba. Quinto, prueba con una imagen personalizada, manejando errores. A partir de este momento se muestra la ejecución del código con varias de las imágenes de ejemplo.